King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Nobena kang San Agustin, doktor at fundador, patulunan ding bayung tau. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong taung tutu, Ibpang linalang mangatimbus kaku, uling ikang Dios ku, mabilug kung pusu, malsinta keka, at uli ning palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbigkilan kung masakit ing pamikasala ku keka. O alang anggang kayapan, ninu ing e manatiling mamuri keka, mangga papatula king pamigaganaka, pamangamanu, at pamanyapat? Aku pu, Dios ko, nung saupan mu ku king mal a grasya mu, tatantu kung matibe, king e na ku miyuman mikasala, layun kung isakwil ing sablang makawili king ganap a kapiadyan. Ing e gana-ganang sala ku, manalig kung masakit, Ginu ko, king alang anggang pakalulu mu, king uli na mu naman ning maulanang bunga ning mal a pamailas at pangamate mu king krus, at ning pusu tang magbikil. Pagkalam mu pung ilugud kaku ing kapatawaran mu, manggana itang grasyang ika bie ku, at pamanatili kung sumuyu keka, angga king oras ning kamatayan ku, ya nasa. Luyun-luyun ku at mayna, manumbalik ku keka, Ginu kung Dios, uling mepakang na kung luluyun makawale keka, ikit ku na't asubukan king pasubali keka, ala nang aliwa keting yatu a malyaring piyendatunan ing kaladua ku. Ani ku pu keni, O Dios, a sariling uli ning pangakabus, ibusni mu kaku deyang pagdiwatan kung pasbul ning bale mi. Patawaran mu ku, paldanan mu ku king sablang sala ku, ipanabang mu kaku ing karatunan ning konsensya, a pengaku mung ibie king palpikasalang magbikil at mangarinayan. Kenu ku kaklis nune keka, Dios ko, ibat king kalalaman ning dewakan ku. Ing pamagnasa ku king sinta mu, Dios ko, kabas na nitang pamagnasa ning pusung sugatan, a pupulai kanang kapaldanan ning keyang kau. O katutuan, o sintingan a mebinang kapalsintan, katataulya na kasi ning pamangilala ku keka. O bigi nung aldo, retang panaun a e ku ginamit king pamalsinta keka, ing kalapastanganan ku, ing ugali kung siwal, ing balakyut kung asal, mibabo antimong alun ning dayat malat kanining buntuk ku. Ninu kayang munye kaku, Dios ko, king alang anggang sinta, bara kang palsintan? Ninu kayang magkalam kaku king pamagbikil a alang wakas, ba kung asisyan ing panaun kung sintingan? Antiman ing palsintan da na karin ngeni, Dios ko, at akikilala, at king sablang kanaku babie mu, akilala ku at pikakasaman ing kanakung sarili, ampat mo ngaku mung bukud ing sangkan at panibatan ning kakung kasiran. Apalsintan da ka sa, Dios ko, at e ra na ka ibating man, kapilan man sana, e ku manintun king bage kaku makarikil, kanita, ika nang sariling pagdiwatan ning pusu ku. E na ku sa mie king uli ku mu, meging sangkan ning pamangawani at pamipasukal lub keka. Ika sang malsinta, O Dios, a tune bie ku at pangakabus kung ganap, manggaman king kapilan, ya nasa. Panalangin king kaduang aldo, pamibalik lub king Dios. Lusuk maligayang Ibpang San Agustin, a mesalang mesala isip, kanitang mapalad a oras ning pamibalik lub na, nananta king linto kang maestro at doktor king kabiasnan tungkul king Dios, pakiabut mu sa kekami ing grasyang mibalik ke sa lub keya, nananta king ya nasang maging bie mi at sintang sarili, Jesucristo, kayap tam, ya nasa. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. O ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, angga man king alang angga. Panalangin a pamupus aldo-aldo. Lusuk maligayang San Agustin, doktor ning Dibinu Grasya, talaingat ning kasalpantayanan, patriarkang kapaladpalaran ning e mu nanung pamilya Agustiniana, e mu ke sa paimburisan ikeng makapukpa kening karinan ning kasakitan, mamilatan ka sana kekeng mamaus at kaklis king kekang pamanluwalu, ipaganaka mu sang miuman karing alang lugud king Dios ing sintingan ning kabanalan mu, parandam mu sang pasibayu king yatung melinlang, ingkat ning siwala mung makaparakal kanitang minuna, karing misakdal king kaganapan a monghes ampon birhenes, pesisalikut at migkanlung anting matakutin a pati-pati karing monasteryo ning meto sikluban. E mu sa papatdan mata ing pamakitabnu mi, busal ning dakal a panganib, tuparan mi la sang manyaman a lub ding sabla nang utus ning Dios at utus na naman ning Santa Iglesia. Iyukyat mu ke sa katataulian ketang pagarian ding e mabilang a mepili at matutula king alang kayangganan, ya nasa. Pamagmananu. Bapu Agustin, doktor na ning grasya. Bapu Agustin, pinanari ning kataimikan a mamianga king Dios at karing tau. Bapu Agustin, maslag at maningning a yaldo king kalibutnan ning doktor ning Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Maligayang San Agustin, panalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Panapun pu. Yabe tala pu king sarili tamung panalangin ding makatuki. Para king kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki kambe ding karelang familia. Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Jacqueline Bautista, Jennifer Obidesi, Santiago JC and Tony Kayanan, Cora and Peter Ocampo, Roque and Gomez family, Narding and Teresing Bautista, Jeffrey David, Rico David, Victor Between, Hazel Reyes, Chan Ulud, Claire Songco, Lourdes Roque, Landon Joseph Between, Celedonia, Eginar, Vicel Borlongan, Dionisio and Rodolfo Cuenco, Raul and Lucy Castro, Pedro and Josefina Serrano, Vitug and Gozum family, Rod and Rosario de la Cruz, Daniel and Erica de la Cruz, Angelito, Regino, Concepcion, Danilo, at Armando Salonga, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody Mendoza, Melay and Bong Danan, Eric and Berta Deutsch, Manuel, Epifania, Michael, Liza, Marvin and Cherry Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Annie King, Kennard King, Victor and Bensi David, Santiago family, Milagros and Marilu Pangan, Marie and Merck Paharin, Teresita Vitug, Diosdado Vitug, Josefina Ricafort, Alvina and Rudy Almario, Vicky Evangelista, Pedro and Josie Serrano, Jonathan and Edna Montoya, Sunil and Christy Chigacha, Dondon and Yeyet Serrano, Jet and Richelle Serrano, Peter and Eileen Serrano, Arnel and Tess Morales, Alden and Claire Columna, Pablo and Reynalda Giao, Sherwin and Donna David, Tito and Amelia Angeles, Eliza David, Clayt Gabriel Batak, Canlas family, Reyes family, Carlo Kayanan, John Garcia, Belen Mendoza, Bernardo Ocampo, Dondon and Arlene Asuncion, Ray and Mariel Alfonso, Alvin and Marie Asuncion, Alacanians Club, Lauren and Marivic Sunglao, Marly Guevara, Ferning David, Tess David, Tony and Zenaida Asuncion, Juliet and Liza, Dondon and Arlene Asuncion, Alvina Marie Asuncion, Ray and Marie Alfonso, Ernesto Abante, Maning and Josie Abante, Eddie and Rosing Garcia, Margarita Ocampo, June and Juliet Sigua, Lisa Mariano, Corazon Serrano, Robert and Merly Arcilla, Ariel and Lolita Chia, Yolanda Soriano, John and Frances Mercado, Fidel and Mary, Torrence Ocampo, Jamie and Renato Santos, Rita Manlutak, Christian and Evelyn, Teto, Seng and Joy Ocampo, Lourdes David, Modesta and Lisa David, Cristobal and Joan Castro, Wilson and Jam Kaling, Jillian David, Adolfo Garcia. Para king makapasubaling kayadwanan da ri Ashley Chia, Princess Serrano, Leo Campo, AC Soriano, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Orlando Culala, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Arnold and Archie Kayanan, Alfredo Jr. and John Alfred Kayanan, Joseph Alan Bituin, Janus Richard Cancio, Josephine Enrile, Pilar Ocampo, Ligaya Deirit, Boy and Eming Daag, June Buenaflor, Paul Wedman, Boyet, Roderick and Rexen David, Marisa Balaguer and Ando and Josie Giao, Marvin Sharon, Kenny Kayanan, Rodriguez family, Manlulu family, June Carlo Joseco, Jennifer Kalilung, Felix Gozum, Ernesto Dabu Jr., Pasensia Dabu. Para king malagwang kapaldanan da ri Helen Romero, Domingo Sharon, Marlene Gadi, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Glenn de la Mines, Ardo Guanlao, Ann Pring, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Hermino and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit Obstin, Leonelo Venceslay, Jordana Mezzetti, Heidi Robinson, Kate Villa, Irvin John Musngi, Joseph Gosum, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gozum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Orit Obstin, Leonelo Venceslay, Jordana Mezzetti, Estrelita Soriano, Jerry Hinco, Alvin and Auring Alfonso, Jomar Limlingan, Ben and Victor Lagman, Juanito Mañalac, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Loretta Salenga, JC Drenz Tayag, Mening Bituin, Luz Gulala, Belen Bayani, Dominga Barbo, Mitcha David, Lucina Tarok, Seferino Soto, Epifania Liangco, Annie King, Melchor and John John David, Marivic Maningas, Danilo Dizon, Felix Gosum, Jose Sia, Ricky Lusung, Silvia De Leon, Jomel Santiago, Felix Dizon, Gloria Dizon, Romero Dimalanta Jr., Alan David, Welda Palacio. Para king kapayapan ding kaladua da ri Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Sr., Isabel, Simeon, Laureana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Edwin, Romeo, Abelardo, Benita, Jenny, Pacifico, Alice, Rafi, Victor, Caridad, Segunda, Elena Agrifina, Macario Lucia, Pablo, Faustino, Ernesto, Antonio, Bonifacio, Andrea, Rogie, Rodrigo, Pulimena, Mario, Renz, Bent, Lourdes, Veronica, Ging, Shiana, Sima, Eltrodis, Gloria, Andari, Martin, Dominga, Ines, Inocencio, Glenn, Maria, Corazon, Concha, Elizabeth, Alejandra, Canasa, Alejandra, Calma, Virginia, Teresia, Nati, Eliza, Amelia, Milagros, Herminia, Fortunata, Feli, Felicidad, Juan, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Alfredo, Adelaida, Macario, Flora, Feliciana, Paulina, Ronel, Elena, Reynaldo, Miguel, Pasensia, Corazon, Cora, Jerry, Nuring, Humbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, John King, Zoilo, Catalina, Gregorio, Magdalena, Mylene, Amado Sr., Marina, Wilfredo, Amado Jr., Paulo, Dan, Jonard, Maxima, Vitug, Francisco, Domingo, Rafael, Fernando, Randy, Carlo, Charlie, Antonio Jr., Alfredo Jr., Gloria, Ajeror, Jose, Ruben Manlutak, Vicente Vitug, Pablo, Hermina Hilda, Apolonia, Nicolas, Victoria, Herminia, Felipe, Tuning, Arya, Aro, Edon, Remedios, Jose, Telma, Apolinario, Dominga, Veronica, Domingo, Rufina, Elizabeth, Jenny, Purita, Salvador, Josephine, Teresita, Pedro, Mercedes, Rolando, Tito, Corazon, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Maria, Miguel, Monsignor Felipe Pangilinan, Rafael, Pilar, Shirley, Helbert, Andrada, Raylin, Pacifico Yusi, Alejandro, Francisca, Nicolas, Gaudencio, Catalina, Ireneo, Eduardo, Emerita, Roberto, Felisa, Josefina, Corazon, Marcelino, Floriano, Gregoria, Marcelino, Dolores, Pilar, Antonio, Conrado, Rafael, Celerina, Eusebio, Rosalinda, Daniel Senior, Luisa Layug, Maria Luz, Mariano, Lucila, Consing, Lorenza, Mariano, Araceli, Agustin, Victorio, Elena, Salvadora, Jose, Severa, Juan, Pacifico, Nikki de Jesus, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Zenaida, at Nestor. At ding maldang kaladua king purgatoryo, lalu retang alang makaganaka karela. Talakad tamu pu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung kaduang aldo ning pamagnovena tamu kang San Agustin, bendisyunan na kata sana ning Ginung Dios king kayang grasyang mitmung kababan, ban akilala tala at sisian ding kekatamung kasalanan. Manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, i San Bernardo, mitmu yang sigasig megobra para king kekang balen, at metung yang maslag a sala king kekang Santa Iglesia. Kapamilatan ding kayang panalangin, kumatmu kami naman sana king espiritu ning kayang sigasig, at parating lumakad anting anak ning sala. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Ezekiel. Potang ipakit ku na karing bansa ing kabanalan na ning marangal kung lagyu, ing lagyu a kekayung leko dangalan libutad da, akilala ra kanita king aku ing Ginu. Aku ing Ginung Dios, ing migsalita. Gamitan da kayu ban ipakit karing bansa king aku banal ku. kuanan da kayu karing balang labuad at bansa, at ibalik da kayu king sarili yung labuad. Pisikan da kayu king danum a malinis, at gawan da kayung malinis king dinat da ring kekayung idolo, at king aliwang bage minie dinat kekayu. Dinan da kayung metung a bayung pusu, at metung a bayung pamisip. Ilako ke kekayu ing masias yung pusung batu, at dinan da kayung pusung mapamintu. Ibie ke kekayu ing kanakung Espiritu, at pagsikapan kung tukyan yu la ring kautusan ku, at pamintuan yu la ring sablang kautusan a binie ku kekayu. Kanita, manuknangan kayu king labuad a binie ku karing pipumpunan yu. Ikayu ring maging memalen ku, at aku ing maging Dios yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, itugtug ku kekayu ing danum a malinis, at wasan ing sabla yung kasalanan. Ulitan taya pu. Itugtug ku kekayu ing danum a malinis, at wasan ing sabla yung kasalanan. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ko. Ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan. E me lalako kaku ing Espiritu mung Banal. Pakibat. Itugtug ku kekayu ing danum a malinis, at wasan ing sabla yung kasalanan. Ibalik me kaku itang tulang bunga ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. Karing makasalanan, matula keng ituru ing kekang kautusan, at keka magbalik langan. Pakibat. Itugtug ku kekayu ing danum a malinis, at wasan ing sabla yung kasalanan. E mu la buri ring sakripisyu, nung ali, keka kaku lang iyampang. Ni e mu katulan ain a durulukan. Ing ain ku, O Dios ko, mamu yang espiritu. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, kapilan man e me tanggian. Pakibat. Itugtug ku kekayu ing danum a malinis, at wasan ing sabla yung kasalanan. Talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Migsalita yang pasibayu i Jesus karing kekaldan king kapamilatan ning talimhaga. Ngana, ing kayarian na ning banua kawangis ne niti. Ing metung a hari migtau yang karagulan para king kasal ning prinsiping anak na. Tinubud na la ring kayang alipan ban manyaus karing kumbiradu na king kasal. Dapot e la mebisang datang. Anya pasibayu yang mitubud aliwang alipan at penabili na karela, sabian yu karing mekumbira king manaya na ing kakung sidia. Pepakatat ku na la ring kakung baka ampon ding aliwa kung seseng pataban. Makasadia na ing sabla. munta na kayu keni king kasalan." Dapot ding mekumbira, e ra pinsingan iti. Sinulung na ning balang metung ing lakad na, ing metung minta ya king kayang asikan, at ing metung naman minta ya king kayang negosyu. Ding aliwa naman, dekap da la ring alipan a tinubud na, penasakit da la, at melaus da lang pete. Mikaluku ya king mua ing ari, at peparala ya pang ring kayang sundalus, at pepapate na la ring tampalasan, at pepasilub na ing karelang siudad. Kaybat na nita ngana karela, "Makasadya na ing kasalan, dapot ding mekumbira, e la karapat-dapat. Ngeni mamunta kayu karing dalan a matau, at kumbiran yu la ding datang king sadya ku ring sablang taung akit yu." Anya memunta la ding sablang atagpuan da, mangarok la man o e mangayap a tau. At ing lugal nung nu la ding kakasal, kinat mu ya karing mekumbira. Anyang linual ya ing ari, ba na lang lawen ding bisita, ikit ne ing metung a taung e makaimalan pakipagkasal. Ngana kaya, "Abe, bakit linub ka keting e makaimalan pangkasal?" Dapot ala yang apakibat ing tau. Kanita ngana ning ari karing magsilbi, "Igapus ye gamat at bitis, at iyugse ye king karulumduman king lual. Karin ya tumangis at mitigis a ipan." Nganang memupus Jesus, "Uling dakal la ring meyaus, dapot ditak la mu ring mepili." Kapatad, ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At kumusta la rin deng tutuki king kekatamung live streaming? Ing pung paganaka ning Ginu kening kinuwentu na keng ebanghelyu, simpli ya mu pu. Simpli ya mu ing aral na ning Ginu. E sasawa, e tutuknang, e ya mikakunu or mag-alinlangan, alang patlud yang mangumbira ing Ginu kekatamu. Ala yang sawang mangumbira ing Ginu kekatamu. Ngara pin pu ring mag-aral keng Banal a Kasulatan, ing paburitu nang amanu ning Dios, wa pin ing meko keni. Meko keni. E tutuknang mangumbira ing Dios kekatamu aldo-aldo. Meko keni, miluklukan kata saguli. Meko keni, magkuwentu ko saguli. Meko keni, daing ko kanaku. Meko keni, basta tahimik kong lukluk keni ngarap ku. Meko keni, sisian yu ring kasalanan yu. Meko keni, ikayung mapapagal na at kababayatnan. Meko keni, manalangin ko saguli. Meko keni, pakiramdaman mu ku. Meko keni, lumapit ko kanaku. E pu sasawa, e tutuknang ing Dios mangumbira kekatamu, ke pelalung penandit ning bie tamu. Metung yang imbitasyun ibat king Ginu. Mekad balamu ing asawa mu ing mangumbira kekang mekeni mangan ta pa. Pero ketang karanasan a ita, pwede meng aranasan ing Dios makipangan keka. Papalyaring deng anak mu, ilang daramdaman mung, "Tang, mekeni pa, ma, keni pa, abayan mu ku." Pero ketang penandit a ita, pwede me rin aranasan ing Dios papayabe keka at makipagkwentuhan keka. Meko keni, ngana ning Ginu. At inya mu pung ditak a Nang aus kanini, switch ing kuwentu. Atin yang ikit metung a makapiblas ing Ginu. E ya dinatang keng imbitasyun na, e makapiblas, nung baga, mengumbira yang kasal, dintang ka maka-short ampong makasando. Natural, balamu ala king lugar ita. So, meinis ya ing Ginu, pepalwalan ne. Nanu pung buri nang sabian ini? Wa, alang tuknang na katang kukumbiran ning Ginu, pero asahan na rin ning Ginu itang, ali naman itang mag-Amerikana tamu, magbarung tamu, mag-gown tamu. Anggang maka-T-shirt ka mu, pwede ita keng Ginu. Pero ing amanuanan ning Ginu, miblas na ko man potang lapitan ye ing Ginu, makananung piblas, miblas kayu keng pusung kababan. Miblas kayung mitmung kapatawaran karing kapara yu. Miblas kayung mitmung kapagkumbaban keng sarili yu. Mitmung ganaka king pamaglalawe yu karing aliwa. Piblasan ye ing sarili yu king ganaka at lugud karing kapara yung tau. Ining hustung pamaniblas, agkatan na katamu ning Ginu, miblas tang masalese. Atin pung paring mekasabi minsan kanaku, ngana, nung keti king bie masungit ka, kumbiran na ka pa rin ning Ginu. Pero karas mu banua, masungit ka pa rin at e ka maging masaya. Sabian ku keka, ngana, nung masungit ka ngeni, aru, karas man banua, e ka mag-enjoy karin. Ikang dili mu, mako ka at lumwal ka king kasungitan mu. Anya, nung bisa kang lubusan mag-enjoy king Ginu, lungub king kayang kayarian, miblas kang miamasamas, miblas kang pamanisi karing kasalanan mu, miblas kang mitmung kababan arapan na ning Dios, miblas kang mitmung ganaka karing abe mung mekumbira king hapunan ning Ginu. Nung atandanan ye pu ing, e ku balu nung ayalben de ring makatua keni, itang sineng Titanic. So, rening mipalsinta, i Jack ampo i Rose, miyabe la, anyang lumbug ya ing Titanic. I Jack, penikuanan neng aligtas i Rose, anggang ya pati ya melumud. So, i Rose, mebie ya, metua ya, anggang metua. Mebie yang pisasalikut ne itang rubing batu, mal a batu, na yang tauli dang ala-ala di Jack. So, pisasalikut ne ita, mahalaga ya kaya. Itang tauling bahagi na ning sine, pepaltong manaya ya i Jack kang Rose. Panaya ne. Siyempre, mete ne i Jack, ne? So, balamu atyu ne banua, panaya neng datang i Rose. Anya melikid ya, bandang tauli daratang ya i Rose. Yaku pu makanining intindi ku kanitang eksenang ita. I Rose bandang tauli, tinuki ya rin kang Jack. Ali uling mete ne. Ali uling metua ne. Ali uling meniblas yang miamasamas, ali. Bandang tauli, tinuki ya i Rose kang Jack. Anyang abili na neng Rose itang rubing mal a diamante, inugse ne king dagat. Kaya pu, ita ing piblas na keng buung bie na, yang ala-ala na kang Jack ita. E pisasalikut ne, e ne buring, e. Bandang tauli, aisip-isip na, nang ya nang dili, Ba't pisasalikut ke ing batung a ini? Ala yang kabaldugan. So, imbes na pisali ne, imbes na pamie ne karing aliwa, inugse ne king dagat. At manibat kanita, mikit lang pasibayung Jack. Uling piniblas ne ing sarili na, e malugud ketang batu, nune malugud kening boyfriend nang i Jack. At kanita la mikit. Itamu man pu, pagnasan tayang akit ing Dios. Itamu man, pagnasan tayang akit ing Dios. Neng kaisipan tamung, mangumpisal ku, ba keng agad akit ing Dios. Simba ku, ba keng agad akit ing Dios. Ali pu. Piblasan ya mu ing sarili yu king lugud at ganaka ning Dios. At siguradu ku, malagwa yeng akit at aranasan ning Dios. E mu potang miras ko banua, keti pa, akit yu ne at aranasan ing Dios. Amen? Amen. Tahimik tala pung panalangin ngeni, ding sarili tamung intensyon, ding kapagnasan tamu keng pusu tamu, ing maging malapit at akit taya parati ing Dios karing familia tamu, karing kakaluguran tamu, karing kayabe tamu keti king pisamban. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding dakal a lagyu mebasa nandin, pati na pu reng kapasalamatan da ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Russell ampo i Claire Ann Dizon. Kayabe da pu ring kapatad tamung mag-birthday, i Aaron Michael Alfonso, Romeo Lasco, Bernardo Ocampo, Roman Manlutak, Bernardo Sauchong, Michael Bedrigo, Steve Pasina, Claire Ann Dizon, ampo i Roman Gerwin Dizon. At kayabe na pu ning Barangay San Agustin na midaraun kaniting banal a misa. Para pu karing familia da, karing intensyon da, tahimik tala ngening ipanalangin king Dios, pati na pu ring panalangin ding tutuki king kekatamung live streaming. O Dios a Ibpa mi, piblasan mu kami king kekang lugud at pakalulu. Asopan mu kaming piblasan la naman ding kapatad mi king ganaka at masabal, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan me iting sakripisyu anting metung a banal a pamilibayan regalu. King pamiyampang mi king binie mu kekami, tanggapan mu ne man sana ing regalu ning kekang bie, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King lugud keka yang lelangan ing tau, at anyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu, keka yang kinabus. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngami ngan sasabi: Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya, mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu, Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal, at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampon alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ya ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu, ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamapatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilug a agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, ika milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ika milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ika milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Panalangin pu karing atyu karing pibale-bale. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you sacramentally into my heart. But since I cannot at this moment receive you into my heart, I embrace you as if you were already there and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Manalangin tamu. Para pu karing sarili tang intensyon at para king kaligtasan tamu kaniti pung coronavirus. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. San Agustin at Santa Monica, ipanalangin yu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. So, dakal a dakal pu salamat king pamanagun yu kaniting simpling aldo. Salamat lalung-lalu na karing choir, karing media tamu pu, karing commentators, lectors at AMDC, Pouring Lights. So, dakal a dakal pu salamat kekayu ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. San Agustin, San Agustin, ipanalangin mu kami, maging tapat king Ginu. San Agustin, San Agustin, maging tapat kami king Ginu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.